Kadokave Karbi Daily News kelang akorte lapen ingjir do-an aphan sitame neli nangtum aphan labangso Karbi Daily News channel ahin pen nangtum aphan dak Nijang Karbi Anglong Hamren along non kevangji niphai hini lapen phli an Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso ketalon ponji alongsi neli dolo, lasi nanglitum aphan nangpaklang pon kangtung abang ke la-anlo je ko-ansi labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kachesik kachedang ketang pon ma labang neli nangtum kadokave aphan sitame nangpaklang ponpo nang, Nothengpi a-gate mate ladak abang ke main gate lo, nanglitum thek pon longji lahenlo. Lasi ladak ketok Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Hamren Havar Amei. Lapusi ladak tok ponlo, pining abang ke aning asingkanvang pen pining prekchet. Pining abang ke alir alon mepikji, lasi nanglitum kadokave kachinghon Karbi solangdo arat sitame nangchetongdun pen nangtum labangso adim along alir alon nangkepidunji aphan nanglitum kadokave aphan sitame pachini ponlo. Lasi non nanglitum thek pon longji, ladak abang ke stage lo, lapen halapu abang ke dokan ahuihui sitame do ponpo, lapen hapu sitame arlo sitame Krungsingsai Amei abang hadak si bi ponpo pusi nelitum birta longdun. Lasi nanglitum kadokave sitame nangchetongdun pen nanglitum alir alon nangkepidunji aphan si kadokave aphan sitame nangpachini ponlo. Itum Karbi Farmer Association labangso group pen sitame labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along alanglitum amethang asai che-o pen alanglitum labangso program aphan kosonsi kapachunji ma pu alanglitum dode sangse pen kacherapdun. Lasi na alanglitum aphan ethe thini arju ponji, arju pon sina. Nanglitum labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nanglitum asong pen nanglitum kopipi si kacherapdun nangthek chepaklangdun. Nelitum ke thangnatta kacherapdun thek pu nangvedet sitame laso dustbin abang, labangso dustbin abang itum pidunlo, labangso dustbin abang ke ingthirjir pen dun nangji pu angthek lo lapen abangphutin sitame laso dustbin abang ke phlok ponpedet nangpo, ladak pedover nangpo, labang ke isi kachepon thir angthek lo pusi itum Karbi Farmer Association Hamren Sub Zone Committee ahin pensi itum pachini ponlo. Labangso adim aphan chot ma mate nangtum hithi ajo an sitame nangtum ke lasonsi ketar pon do ma? Nelitum hithi kimi pen biar ban dak festival longthom an nelitum kipipo. Longthom pen nanglitum dustbin hum ko-an bak nanglitum ron pon longlo pini? Nelitum kadokave pen hum thomkep itum kipipo labang ke. Si labangso dustbin abang ke boyar mi pusitame, boyar ban atum sitame labangso dustbin abang ke emethang achepangthir aphanlo pu abang lokpedet pon nangpo, emethang ladak sa-urlai, terlai nang pusi itum labangso kamatha isi alam abang ke cleanliness lapen kapangthir asai sitame lasonsi itum sai deng ponlo. Choro piklo, alanglitum aphan sitame, alanglitum kamatha kangching pen ajok labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kaike apor sitame ingthir-et pensi do nangji pu alanglitum kamatha pen alanglitum adokan ahumtin sitame lasonsi dustbin isi isi alanglitum Karbi Farmer Association ahin pen alanglitum mathasi alanglitum adokan tin along sitame ron ponlo, alanglitum aphan sitame choro piklo. Puthot neli nanglitum aphan nangpaklang ponthu kangtung, labang ke dak Hamren Head Branch pen KSA Head Branch alanglitum dode sangse alanglitum kachepadukdun ladak labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kam kacherapdun asai alanglitum aphan kopipi si alanglitum kacherapdun ma neli alanglitum aphan karju ponji aphan nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Nanglitum labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nanglitum kopipi aputhak si nanglitum kacherapdunlo? Cherapdun lalo, ladak alir alon kipi pen chenglok lapen non asai abang ke la non Jambili athon kebiji adim lo, lasi akengri non abang la alir alon lote mate la color kihi, lasonsi non asai abang klembomlo. Lapen nanglitum kopine lapuson athak thedung akam kacherapdunji angthek dolang ma? Dolang, angthek keklem kacherapdunji abang lalo dak mo labangso program ahut setame nelitum ladak volunteers pen chenglok nelitum un-an abang ke ladak cherapdunpo lapen asai angdeng setame dolang isi hini an keklemdun dolang, lasi halahai setame nelitum tame un-an ke bor-ilo. Lanchotlo. Choro. Tum ko-ansi kachesik ponlo labangso a-program aphan? Kardom, pini kadokave la Karbi Daily News kelang arat atum aphan sitame pini Hamren Havar Amei ahin pen kardom pajirlo. Athe nelitum dak non kevangji ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Hamren Habe Dengja Pathu Aklam along sitame itum non chesik chedang ponbomlo lapen unit lapen Terang pen sitame chuning kedamtang pen pining nangkekam. Chuning abang kadokave unit 16 an vanglo, ta pining abangke nangkekam thu pining ke unit 20 an chetongji, non charli ponbomlo. Arongtin lapen aterangtin along sitame non chisi kedang ponlo, non kevangji tarik 2 itum dak kecheng ponlo lapensi tarik 4 an itum pajir ponpo. Si non abangke ladak itum atirikam amei along sitame alangtum pen sitame dode sangse itum kedamtang labangso keklem kedam non anke itum 90% an sitame ketang ateng lo hadak chunrangrang lo. Si dak Terang pen kevang atum aphan pu sitame kedo kethak adim pen chenglo, itum aphan isi dang ponlo, lapen itum dak kulat pu sitame aningkanvang ason pen pining abangke pekjek akimi labangso sitame itum aphan ali racham nangpidun apot alangtum aphan choro. Lapen sitame ansi ako Terang pen kevang unit atum sitame pining abangke chuning pente pining si kevangji lapuson kachesik sitame nangkekam dolo, si non pining abangke Terang 20 an chetong-ikji dak. Si pini sitame itum dak krungsai atum aphan la angdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along mesen pen krungsai dunji aphan si itum dak sitame pini chohang ponlo, pini dak abangke krungsai si kepi ponlo. Lasi non kevangji angdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Hamren Habe Dingjap pathu aklam along sitame mesen pen ali racham nangkepidunji aphan kadokave sitame kevang-etji aphan si neli ahin pen Khomchur Ban pen kardom. Choro piklo, non neli puthot arju ponthuji labangke meipu aphan neli ethe theni karju ponthuji aphan si neli chesik ponlo. Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso a-festival along nanglitum son ko-an item si nanglitum bi ponlo pining aningkan abang? Sa non itum kevangji October, tarik 2 pen tarik 4. Laso havar Karbi Riso Rong Aje along kachepate ponji ason amung lo Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen kapathek pon ason amung do-an ke nelitum latum Hamren havar amei ahin ame chepate ponji ason amung lahelo. Son 23 an itum chepate pon aphan chesik kedang ponlo. Pen laso abang asiki pipon lo alongtin Hamren havar amei angkang ba kaparlo adim an Terang amei pulo sa unit atum tame la non kevangji tarik 2 pen tarik 4 along kachepate ponji nelitum havar amei ahin pen laso kapinkhat pon, laso mane itum ahin pen kapanong pipon do kapachepate pon aphan, laso anke latum havar amei tame chesik chedang pon padobomlo, lasi son 23 anke itum ahin pen ladak non kevangji October chiklo mate tarik 2 pen tarik 4 abangke son 23 si chedang, mane kachepate ponji aphan chesik chedang pon pado. Chorolo, lapen he nangliphan puthot nangkarju pon chukangtung abang lapulo, nanglitum labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso a-festival along nanglitum along labangso pine kapathek pon doma, so-arloso lapen sopinso aphan pu sitame kachingthang pindeng support koson pensi kevang ma nanglitum ahin pen ethe theni pachini pon sob de messenger aphan. Kardom atum karju pon itum atum chorolo. Lasi la ahok lo havar Karbi Riso Rong Aje punon ba ne hadak Youth Festival punon, Riso Nimso Rong Aje pen along abangke ahok hak abangke Karbi akhei atum pindeng asumpot, alun atomo, kelun kekan pen danglok, ahok hak laso festival isi ke Karbi akhei ajutang, ajobat, aporom, aputhi, apindeng asumpot angton, mane laso along abangsi kapeklang ni itum Karbi akhei ke jutang helo khei angthek. Pindeng sumpot helo khei arje, lammet helo khei achethe pu laso pathe aphansi Karbi Jutang Asong ahin pen mane zonal festival pen ke youth festival bi ponlo. Lasi laso along abangke so-arlo atum le punon, sopinso atum le punon, ladak methang apindeng sumpot. Sopinso atum chingthang ne ke poho sator, seleng amang, poho amang, choi-i chak chingthang pon nangpo. Laso abang ta itum ahin pen pulo non Karbi Riso Nimso Rong Aje, havar Karbi Riso Rong Aje name itum Karbi atum an abangke methang apindeng asumpot, sopinso atum le punon, so-arlo atum le punon, sopinso atum chingthang ke seleng amang, poho sator, choi-i chak chingthang pon nangpo. Lapen anpar tame so-arlo atum tame dak Riso Nimso atum tame la so-arlo atum chingthang ta pini vankok pen danglok methang apindeng sumpot chingthang ni pusi itum ke non ke mandam nelitum la havar amei ahin mandam me hala kevangji non tarik 2 pen tarik 4 along nangchepate dunji abangpi bangphu aphan ta nanta. Lapen anpar tame laso havar amei along kevangji Riso Nimso Rong Aje along kevang abangpi bangpo anta emethang Karbi ajutang ajubat aporong aporthi alun atomo kelun kekan along abangke pendeng sumpot choklim poho sator cho-e chak-ang pini vankok chingthang pamesi dak vang nangji pusi itum ahin pen itum anuttin akan kumta choningri pan padopo. Nanglitum kadokave pusitame methang Karbi pendeng sumpot pen nangchingthang pen nanglitum labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangtum alir alon nangkepidun pen nangtum kevangji aphansi kadokave sangkur Karbi arat aphan sitame nelitum Karbi Daily News Channel nangkelangdunver abangphu aphan sitame nelitum ahin pen nangpachini-iklo, kardom.